Uangalizi wa tukufu wahe shabakati la internetia wadzima no wanama wahe le journali la Al-Fajr ngasivanu hauja ari hadisi ngasi wadzima zene mtangazaji watu Kamal Said Abudu na ye photographe wahe Al-Fajr bwana Taki Yusuf ikaongevan wonti pia ngari shirikiana wadzima ne shabakati la internetia hauja rije ri hadithi wadzima ne vamana jimla wahe yeze sonduku zangazija bwana Shakira Mwinyi rijoka ya zinyaka ngwambao ya ukaze banki yani ze sonduku zemeki kizonti pia kazitu buli ya zenafasi za hompati wa wahe marai ya wadau harumaletumu ezi nungazija hata sababu hindi zenongozi nuzila ya nawa inamna hiyo bwana Thamana Chinda kwezi watukufu swala lolo amba ukaluziro amalo urengo hampade zinji ukama ndeli wahamba ngomba ukakartuka tswana ngonjwa ba ukaengwa fanyo hindi haungari wapatsao haruma daraja hindi haruma mva hindi shao kangari patsao kuntu kaze banki neze institutions za kinati za kihatuzimo mongazi fanyo haziao kangari patsao aba mahalema pesa endao haruma patsao endahu lazima yenda hilo ndo swala namna lazima juziseshoka ngari patsao au katsu patsao pasangari patsao abo ndonje wajuzisao harumale swala hilo ani ngampatsao shanga mpatsao wandu ha nahiya ni hama ndungu fanywa mkarakara ngi hapatsiwa namna jeze procedure ziliyo zehulia zakaumala honi zisa ani kabatsiwa hanundra hundao kwa mkono kwa mkono pia ngizo harumaze banki zani nam iyo bonono yonde shigazija so hamba hau upatsanga ripatsao ze procedures zo para wanugwa jua kwa lazima kenga na konta arma institution ngabo ze charte ka hendo ni kwa ze charte e kango paro ngabo ze garanti so des pas konos vumu ao izo hainu paro on si garanti shena ndio hamba ukayuziwa ha ngeone mapesa afanya atara koza tijohanza le swala ino bali ngoluzisa ka wewe montimiliwa roho uzi pamkono samuzi ngo wasuli pamkono uzi wale mapesa wakati arengwe za jirindi yarenge mapesa afanya ivanunika mtundu yemdiaja yamba ngwanzo yapatsiwa nyitso renge mapesa mumnika batsina ukaha presenter projet ya hahe aloniyo shanisorenga mumnika bahari habalashe pamkono Mwanzo le swala tsile namna hiyo swala ngabo ze dossier za credit ka zona ze logo zote pia ze zilobo haria sha wangazjamba ukawa kujwa eho eshilo mbali hati ndile shenyangowe mkinisha ukanga wa murabo basona bapia kawe kamja hamba rabo kujamba ze logo zao pia unko mapesa wende ufanye zwanzao ichola zila ohamba ezjiro yabo izo kaktushida rasitunda yomonti ezabili ze banki katsino wangu washila wabiri roko hamanizo zotipi no ilatimu zikano wangu wabiri pas du tout kama hanzu kabati banki ya joshina ile hata ikene personnel ya ubirilia ze no zozo tipi hali ndio apatiwa wa mbirilia exactement zo fanya vajo kadabu hali ni lazima bako aminifu atrola uparo posoni mwe banki impatsao ya mbese kweli za kale mujamba ukaya nipatse 2 million ba manzo ndela salama na ule mbahivu njemuze wande urenge million wande salama million ibiri hano ndoko zitwaje zo ndoko zitwaje iso nezichiri we nani wandu watanabahi ya ukaya ye mahaya mwiso yinu harmale panza la mahaminane waja warithi warengai zesondu kuzangazija huja uhundu tabu zinji za kabanu na mihima minji
ya kavan lakini emahaya mwiso wanungwa hisi uhama yeze sonduku zipanda yeze nchida zamali zinuzi roshana zinde za jitihadi za tuba zinde za jitihadi za hatu nuangazija ikaundwa aminize nogozi shakabatsi fasiria sa pakada bahayenu nituamini ukanga mumdujwa baukaya regero wasendia mbanu fulani tuamini sabu zo jitihadi za hatu nuangazija ikaundwa aminize nogozi yani ye bank central ka ijam muhimiliani abaha kabati mbandrongo ya nyumeni mwani kwa alito wa agrema ya hele daulinu ranzi 2018 début 2018 donc unawananeze problemi kao muzaka hundahoni za zamsinadi wakahuri accompagne moralement wakahuri sutani moralement puisque wakahuri waze na kazi kanzi shawari accompagne hata wasuli daraja wakawarnike agrema voilà. Et yabaha ye fond capital wiyo ya he ze sondu kungiyo hadaraja hindi abaha zino institutions za microfinance ze institutions za microfinance zo kuno jamba kana sina capital jawa kai capital hatu zo leze 2000 francs watu ke adera alwana hao donc ulu sikari gereza longo hidere kanwana au manuzi sauka niveau ya depo haligo niveau ya ese credit niveau ya depo ndio hindi namna ya ma depo za kimi ya milioni nusu kanwana hao ngasina harma credit za sasa wasiji harma milioni na milioni majana mai hinge yani yangu handa huu yani uyatungu namna je kama pesa hao angazija wa hutsi yu harma na kesi ya haki Iwa. Shakatina mahendura tungabo disido tunga mapesa. Iwa. Disido tunga mapesa. Ya mapesa ya kuangazija wao. Mazi makesi hatu. Ye wakati wa kuhundu ya jabanu ya tia mapesa ya jamba ngu ya tsaho waja hundi ya ukaya kutina wewe wamnika wakau mba muhambiyo kanga sana kuna ngomera na matano hanga zija ujajohenda wotasi wamugutsa mapesa aho ngabokana jawo urenge mapesa aho hedwanzao uhanze hedwanzao ulikwe credit kaila zimulikiwa alinga wadaze ze conditions za togamulikiwa wonikiwa betsina mata hunjia abaha harmaye holo hunjia abaha harmaye holo mpango wa nyimeni msujo ke mwana kama lihu maîtriser nondo harmo mpango wa dini ya PDC ye le swala linu mwana kama liulenge namna je msujo anzani ni directeur upande wa ile swala linu kaya upande wa he PDC ni ukana wanungwa lilau haku au kaya wanungwa nesoka ya letumo ngilo chashi hula eba kutufikirukana umbuole money banking hunu sanuku kena usahili shambabi wakazi ya sahili shambabi wala mashababi haruma mrengo ya tena ya créer emploi que tu créer emploi de créer une façon parce que c'est un service ya nyumbani njia au kanjia ya sina créer activité na kuna watu hazini na wale activité shayo tini suala luka inu namna ya kusailisha wanadamu wajua hurega wajua ukai mapesa ya circule betina ta mapesa ya circule la jamroni hapa inu luka gawe na opo shonuniki auja ubanki urengi abantu ngalijua harimo daraja iwaji ya ukabujujo kana harimo telefoni unike mwana ndio harimo telefoni hiyo ni maana hapo doka ila namna ya mapesa yako uzungulia ngarengo sura ya saa akwezi bwana directeur nadhari wa ile sanduku unasokana deja sala sina mahami nane ranzi wakati kaule sanduku la nisofanya hazi karwa zaranga li mahaya mwiso yinu ngar parsao ya ukala sanduku ngali basau hao
eba ya Johanzari wa bila izoekao ani en terme ya pourcentage au kana mbali masaidia zenzi ya mafanya MCD ya wandu wangavi harumale tumola hao kanga jokale tumole jinji la Komori ngalitunga mila Dar es Salaam na Bushini hausaidia ila vision ya mwa daula ya emergence ya utsahasisi wasirijiba wasi kabla ya utsahanwa jina walobonzi wajiwari waribasawe ebangoro neso orifailo do namnaje harumasi alamani anu kumela jenogo zinji harumasi alala tena zinji kaya sisi banki amalize banki zindwaji ngalifanywa hazi amaga ndwaji warungwa jao witaze services za hatu dokaya unde credit shay credit yo misino hami ukaya tsorenge credit ambali fulani wale roho aho de ihonzi ukaya mimi aminajirma ya faya ngo fulani amado banki na tsaye hizo ndezijiro ehaba hayi kadwana ha yabo wanadamu wajao haba nimekaenda mjini bado sanduku hicho ndio ndo kawana commerce na activity wale pia wao sanduku la finance ani wao wanaona konto wa sanduku wenje warenga fanya letu mola hao wana activity ndio ndo mjini bado sanduku wana activity wala pia wala wa wasanduku wale sanduku wabiriho sanduku amazazi zao yao chayo ni daraja ya elimu idaraja ni ndwaji yaukaya rifanye recréer activité zako ili recréer développement ilo ala jinwaji akalo ala tsaho volonté monti ya helaula monti ya hewe mara ya wao bili geze institutions jezinunge ndaru aukaidi utokama ko sa development yo sotosh kama ko sa development yonga mose uti za development no hazaba banundo kaya wez pamkono ngi zihisaru ma bewahal sabuzi parce que vanuma pesa sisirilo nayo rumia yonde ya mwana Fatima na Budu wajawa hansi armaze bakiza hatu yao kwa jamari be wangu yao kwa jamari alate wao wahansiri wa hafadhiye wakati wajuku ya tsajo ya rege wahunde no ushuru wa lazima kwa ya hatsi wala wakati unji bwana directeur bwana Shakila Mwinyi haurejei harmani swala hilo la Kamau Zainaba na Fatima watije maulu almaze maliza waja wahunduka kaziti vanu wani zisampanyiha umkataba wautia mhono baina hanyune BDC ni umpango wahe barnamaji yae holo kutsimhara wauka wala katina rogo lokava yewa kawati lazima urelewa nendo nam uka ze kimangasi haba mobile banking ila wanaotidwa tunga ila ndio mahala pia ikawa ni mshiningio wende Tanzania wende Kenya wende Afrique de l'Ouest ngiyo c'est le mouvement lengi wa mada bora kaharama telefoni ya kegele rado kaza jao alo rado telefoni ko deni c'est exactement la même chose l'évolution de l'IFM ali abama nzoni mweleze ukaya emapesa haba haimuho circuit amkona yo poshoni sitotunika sideli namna au tsendeo banki tsende tsirenge tsitoposhoni tijatsenga tsunika tsende namna bahibala imbalongo ya badiliha luka yalalona oposhoni amtuto yatarme telefoni ekanga muhubo yatarme telefoni nuharme telefoni yao yakukaba janje sabarogo kaba janje barogo wo ustaramu wa hema pesa wa yo circuit le bahingo ngiza Shabu kabati risk tsaila ya kamamundo na lege ewa kabati riski no donc abaze sunduku zisa zinjia eholo système ya holo isanga mwirumia signer contrat d'assignation non horumia c'est autre chose parce que abo yo demander infrastructure yo ko permettant rani surumia chatskanza ni heleze
iliwangua waelewe nolondoka lewe ino kaga na konto sadu iliona zino ngomili ujamba ukatoezi hukume yao mtini harwe konti yangu ya telefoni hurohawa ino hayu uhuru kwa tula mbahi rwaba mama kuchina ralishu yabo kutoa ralishu ibala mtini ya mana mtu wa harwe telefoni hazibala haja sawapri hahunu mbahi hiyo ni mobile banking mwishia yabo yo kechenjeza hata mbarongo harumeshi hiyo isome uka idevelope technique iraki ya hurumia mapesa ya ukane mapesa sino huya hurumia ya ukanayo mana makamali zi bwana mudiri kanza rijue ya ukahu dhukuru ze micro activite hauwa na activite watikika o haina mjibu konga bosanduku msana msaidi ya heze nchida za hanyu hata wafanya wana activite hamada wao yeba ya ze activite za hanyu so bakisha harmwana longo hamada wao au ngabo namna nyindwaji na biswara nyindwaji na zomere nyindwaji au develope sectors nyindwaji na dutsa tsenari jukaya yeba nyinyi njotsa hamwambie surtout de mashababi haku warengao ze miliari ile ze milioni wetia harma mahala we duna majahazi na Faransa yeba mjo wa conseil namna ndini ulihodo dijitali hani usedi wakazi haungani sisa le swala wilo riwono mifumo ralanio huja humjini haho wazaliwa mashababi walimaji huanika marindi kwamba na mraromsiru womwe mwalime wahanti caution ngewaka unjia mazi hazizo ranza ulinike barnamaji ufikirio hamade namna liunganya ule swala lahi mwana mahakamani Allah suale liberia wala katunji parce que mandeli Muhammad mjaji wala hana mkonsi au lifikiria ya maisha hapa na ndogo zingi na karmani konsiyo riwoni sauka lazimuri rifanye jitihadi hata ridevelope secteur économique ni ridevelope wamji ya termu ya utajiri hadi sarmale di maranza nolosi ukaya kabati mtujwa zetabulika mwezunda wangu surtout juzie cyclone la hara zendini pale ambayo ndo hula kulikubaliana shama deheni muhamba sisi rifikiri shahabati wajawa ndo kana project ambao basi versa tena rihundu wakaanza wanja harma sector do kulisanganya na wao wangu ambao basi versa ili rifanye ya project shakablia hii project yo rikari fikiri wajao ukaya ulawananeze mashakili mahuru nayo maze banki zatu zinafanya development wakati tizaba ukaba lahi maraia kwa jamii ya wangu na wewe kama ufanye development riski ukainji ukaya kama ufanye development ni kamrela wale marindi yojwa huba yojwa usapepo tuzimone keneti onko yabo yomkini shauni kenru ende afanye zenguzi kakaski ngiyabo ngojoreje ina bakumpata ndo mzigara alibe bakumpata ngojo kamrani ajana kanwana ngojo kayawaru walo abte ukawalimele watsongo kongo na dhahabu walimaji kauka tina ze garantiza kaulu razvumba ole za dhahabu na jauna donc wawandu kwa tu hanti garanti kango aliko yabo sisi rifungo heni hono kata jutoni kama shaho ifungua ukaya ikimjirele hata wafikiana likubaliana rikanye fonde garanti ya kimji iroha harma konti ya mji oui donc mji harma sonduko oui non donc mji likubaliana rifanya fonde garanti ya 5 millions rihanti ho sanduku ili permette wala wanzo wa beneficie wale na ze garanti lijo wa finance nyine bakaenda mawahuli emarindi mamatsaha ya entreprise ya homa halani usepandeli sisi habahati mjwaesi yemruko fanya za negociation walo zinu waye mjwaesi tambali sule donc pepiniere ya boyo ihe mjwaesi hani mrula harmensi nuko tsaha
marindi na ziwalo na beu il là bas puisque et à soma ujue hazi wa haya mjwazi donc yawezo pia yabone mrikao ngwa nikoze mbeo harbi hawa suive harma hawala hawa suive harma ila namna ya hu namna hiyo kayo barnamaji ya hesanduku ya uyenesa harmenga sija yo barnamaji ya hesanduku no mji wa mjwazi haukawa mdu helewa rifanye hele mneyo kemiji mjwaji wa helewa ngatufai kama tuzio ngana hao na kemiji mjwaji wa helewa kama tuzio ngatufai kufanya ketina yokeja twanzi wa kanyo shakti mjwazi wao ndo wakanao bahati ya belewaze ngo haraka igiri dozi tanziana yabona mahanga fanyo marindi muhaninga tofanya ngo zindwaje muhamani gatofanya yani ye objectif ya hatu dokaya recréer yekimanga tissu économique harma mji adufo ya karifanya mahala madwaje mwana makamal ama kawana kisa na mina maswala maili na jonzalise directeur walati bitina timuzisa ukana ekonomia inji ya he ekomoria hatu ngetsingo hanga mila Dar es Salaam na Bushini ya saya ngetilo haruma mahala wanwe dunga majahazi wenda wefaho barini na tabu zangu zindo ajize jaze parsawan o ihadafu ya hanyu ilimbasa uwe mribasa uwe si mashabab harumaze projet tokawo zontipia limudo bala projet njema monese zinzia ujuanza wabie mashababi wa unowo hindrini wafanya hazi harumensi ya hao wa faida ni sanduku si wakazi faida hiyo ni swala ya ndani swala vile ujuanza rejuwe madama sanduku zinu ngizo ngazi jamu alinzuani yeba apeprenga sina wandu wangabi warumishi hao harumaze sanduku zinu munu wani yeba ze sanduku hojimlifu wa hema si rona nsano eba mwalina nzuwani retsanganya zime numerona nsano nga pasa usini malesu alaibama mbokanga umai nani la uso sababu lo wale za kayazmwa ani kangwa jogo de maisha hao haini wakati wa toto ani kangwa jogo de maisha hao bana wakati jogo anu ya jalino banunuka wewe ngemtsota harmanjia za ukaudo hunda maisha hapo ilifo kujajua par amini kabalala ni maisha hapo shango soda za ujemaru ajia ndizao kama sema nenge tsele ulaya yabo kabati mungu konti banu yakiliahe kama kinya ukamanzo maisha hapo bana ushatonga zimu zote shatuka ya banu kamjajua maisha hanya namna lazimu banu siju gabo mahala menji gabo ndogo zinji za kufanya bantu lebela linu enduya heshi hena mwekabu semaza akilira kajakiru reba hauona ndio kwa jakiru kinao kai kambra katsana mtu bomo uzolekoni naam ngeo tsojaba nunambia ukaya nulie mnabeni mtiti nende nadofanya ramasaja hemaja ya ikoni ngabo haruma mala homa jana mararu kabatila johara ya ukalilo to ambahiru le ramasewe maja kuja chokubali siko yaza kichamfu na weyo haini mwezi ujoshida hude zujana huyo za shikabati mru amini ukawezo kajoba na mru haukakabati amini ukabalaila hazima na fanya majana mararu fois 250 francs tu fais 1000 francs 1500 watu joli banwa ketra kile majaha esika ngiona mala vuruzo majaha utotenda vuruze kama tinguta hao asko hunu wa rwantu kabe sabu kutora mapesa po he ukaja he harmone me pesa anko he hata usiri ukani ndiye tuje amani bantu ukaja tusaidia bokoza akili zao zivu za ukazifua fai ngabwe popo kwa chinga sicha ngabo hofanye hazi zono kamili tofauti ezararu ekada ni wangazija hani mkusaba kaiba bana mjoshira ule mapesa bana nifanya mtabio sidaponyesa ndogo zote na wiso nabo kweli mnatujua hunafanye kama
shange lazimike yakili uyo iremba omuoki na wakazi mnifanyao zingajona wasilisha baba haru ngajona desa so tandesa shanyi kama tsulo yabo hayini mugara mwaitwa visa ndo bano lilio lesu alaye elabili anze sanuku zihea mabaki ya maraba ngabo eza mwali ngabo eza mtwali ngabo eza ngazija yabo tina mjo jibulia za mwali na za jua ndo jibulia ngazija za ngazija kataba ukangasi masanuku mengo miraru na matsamu yabo tinizi wangu jana na mengo miliri fanu hasi karwana hao ku yabo kajazia abo shangari continue ribua pisko wangazi jambo ni sio kuiba ani ngazi jaisa ni sio leo kabanza ngo zinu zoto wasudisha no baba haba ni ibaki yakuwa na hatu manana sho hatu nwanashe watu wale ukaya bali yetsimu itoshile rilele tanka kamjane wabo yabo kama tino ngo chokili juu ukaya ngabo ambeseye ngabo ushashi wa sensibilisation haruma ya masanduku ya ngamjorenga example hama nsenda hule ya msenda haruma itsanda ya hatu ya juu rongo hamanda zinu ambeseye le sanduku boko wanduli juu haku make abaija yo hama make yitsana make sabede ukaya hama sisi hunu sanduku la hatu langazi hama kalitsu shinda la ramushizi wa armo wa kazi namna tse eba strategy hindrini na politiki hindrini maibalia ili harmao mahaujao ili muonese wa kazi namna yotosha munishie wala wakazi waluha menga zijao waluha mai mijilo hule umsaada pada maana manzumu waliye wa kazi harmao nsi kama amangari mwana ma kamalo mahaminani inu wandu wa unao kaya ani sheitwa shinga shiro hao ho majini ani sheitwa nga shiro hao majini ya he sanduku ani sanduku mungondo nona ye emerge yem kam la laje ndoeleza kaya wanini likalifu tumudrese nabwana hao emoti ezabili baneka nzwani anduvumba sanduku ukaduvumba meki parce que iho zingarwando zendele hata zizwa subi hunu ngamula byoketsa ndajuyo bakaharu masanuku nsujwa ngabizi zasanuku zule tsanda haba hayizo mizo hamavu minabua au kaifo bibavunosi na rozika zikazinji halitsa chazi zifu parce que zenga zasanuku zangazi dezo nisazikunda chazo sazibiri abayi ngasarma mvamraji ingasijanyo na miji majana mailina ngomiraru chitibana na mingana nabili ngabi haruma miji ngomiraru na mitsano dwoka bonse amunga jakamifu sha kabatsinzi ntsiyo kakawandi saranze ni mani hata mjo waswi ngasi esa shayo ikauja mema hamina mina nini njara banu hata mema emitsano liyo skazinji ngamahala zakazabayani na nakaudiunda jenisi buwe karwana wao hawanzani ho lise ukano ngabo za muraivu zikazibiri vumati amane ndo hapo hapo kama jiri vumati mabayi muzaniso nongo saprandra du temps songo joka yawe maha emiji majana mailina mengo miraro mili haini waruko na haki au kawakani shazo sino shida nzibuwe hamija hiyo kasino wakati wauka hambabi zidobuwa marhaba bwana mudiru jimla bwana Shakira Mwinyi marhaba wanama wa alfani hasema kaima utiri banafasi hamade namna ikao do madunga ye dhamana jimla wa heze sanduku za ngazi ja bwana Shakira Mwinyi hautimizi ngawe na seconde megomira Kauribunga nzilu walo bunze walo shini walio Marekani walio harumazi nsimbali na mbali wa Kauribunga mubasharatan wananyasi kao wakorishilia hao warishilia matangazo yanu
weleza ukaya garifanyuze jitihadi za ukaya yensinu ili wakati nelewa na hao wakanga mhonsu kayo ni mwana ya kweli ya roha wakati renzaho roha sha yehu roha sababu kama unasome yehu roha sababu kama utapilwe maisha yake rijohanza ukaya haini jitihadi unajikufa wanguwa wale ukaya ujoroha ya reje auka hewe wasome ya njoke kaso wareje kandensi yahe rishashiza ujoka murohenda tsaye maisha he haukabalanga we namna ya kaya hundeba msijuha kao do beneficier tranquillité ya hensi yahe ya beneficier jamaa wa hensi yahe ya beneficier efeti akakasuro habonze ndarogoza nayi yasiyuha ya amande hidika muzibiri sonti pia unjo hakupashia garjo zetabiza manga garjo kayaroha ukajaroha wenza shaharoha ujitapili Mwenyezi Mungu alinike ye imani ya udoka wa roha wa roshea udoka wa roha wa ukajaroha hafanza shawaroha hamaisha maziro Mwenyezi Mungu ajenge kensinu page maisha hata wana hatu waisulirie waketi au kama hatu kabo ndoka wasuli babahana tanka kaja wasuli la harma daraja hiyo ya bahani ndule nakili kana ulala simhe tranquille zodi zola kanzani wambia bobo naam marhaba katika internet ya marhaba mwanama Kamal ni mwanama Taki tusana salamu hoju yani urimshukuru yani nyoti pia mu uridunga